Kambagambire abishikatwa abavuna bakomoka mu Nabaramutsya. Mbwenu mutaha nimunshaba kugamba aha ruganda rw'Abeshikatwa. Abeshikatwa nirwo rumwe aha nganda ina enkuru eza Nkore. Abeshikatwa, Abashambo, Abihinda hamwe n'Abagahi. Abeshikatwa bakomooka Mpororo Bwishikatwa omu mabanga. Abeshikatwa nibazira ente mbazi. Kikareetwa kikamanza mbashoboorore. Hakaba hariho omushaija mukuru w'omugurusi w'omwishikatwa akaba aine abatabani bari aha kikumiriro nibeeshera, mbwenu abatabani ku baabaire nibeeshera baahurira abantu nibatokora ekamba obuseeri nibateera orwari nibashusha abarikurwana, mbwenu baaruga aha kikumiriro baagyenda nibairukanga kuza kuramura, mbwenu bo bakagyenda bagiire kuramura. Mbwenu ku baatandikire nibahikayo, baashanga nibabinga ensenene, nibateera orwari nibabinga ensenene. Mbwenu ku baatsyamukire, baashanga ishebo yaaruga kwitwa enyena kabazi aha kikumiriro ahi baamutsigire. Enyena egyo kabazi ekaba neeyema, mbwenu enimi ku yaabaire neegyemya, yaamurubata yaamwita. Kuruga obwo baatandika kugyeza. Nambwenu bakaija baagitunda baagura ekishuba kwonka bwanyima ekishuba kyaija kyaibwa kyaija kyaibwa oruganda rw'abaitira baine Kamoomo ka Bushaara abakinga mpoisa. Abaishikatu aba baine baishenkurubo hariho Kivuna abo n'abavuna ninga shi baine ekivuna nibeyeta abataganya ba mabanga ninga shi ababurifu. Hariho ishenkurubo ondiijo ou baabaire nibeeta Rubatemba. Hariho Karaire na Kaguru ou beeta Kaguru Rukundwa Enyonyoozi. Abaishikatu aba bakategyekwaho Kitami kya Nyabwera omushongorakazi. Nyabwera akaba ari ishe, akaba ari omushongora kwonka oruganda rwe akaba ari omwishikatu. Abaishikatu aba baine emiryango, hariho baine ekivuna, hariho baine muhondogwa, hariho baine rushanja. Mbwenu ka mbagambire ebitsintsi ninga shi ebibunu by'oruganda rw'Abaishikatu. Hariho Abanyamuhanga, hariho Abanyankune, hariho Abairuntu, hariho Abatahembera, hariho Abazigye, hariho Abarende, hariho Abanyabugungu, hariho Abakomberwa, hariho Abajojo, hariho n'abu barikweta Abagamba. Abaishikatwa boona nibazira ente mbazi n'ensenene kureka Abairuntu bo bazira enjojo. Nimwebare munonga ahabwa rukundo n'okukwatanisa, nimwebare abarikukunda obuhangwa bwanyu, obuhangwa bwa Nkore. Ruhanga ayongyere kubampeera omugisha. Abavuna kandi abaine Karaire ababurifu bo abataganya bakomoka Bwishikatwa egyo ni Mporo ente mugazi ogwo n'omuziro gwabo. Hariho Matuusa Tumuheirwe na Kataha Kibira Nkurikira n'abaniire.